Кэлбит Саҥа дьылынан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү үүммүт саҥа сылынан күндү көрөөччүлэрбит ити синэҕэрдэ! Саҥа дьыл биллэн туран дьиэ кэргэни биир эйгэҕэ түмэр алыптаах бырааһынньык. Онон дьэ бу уһун өрөбүл күннэргэ эһиги дьиэ кэргэнинэн олус бэттээхэй сынньалаҥ күннэрин атаарбыт буолуохтааххыт диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Оттон дьиэ кэргэни өссө биһиги биэриибит түмэр ээ. Ол курдук биэриибитигэр киһи кута-сүрэ тохтуур, дууһалыын сынньанар ыаллары кытта көрсүөхпүт. Ыалдьыттарбытын кытта сэргэхсийэ кэпсэтиэхпит, хайдах эрэ ураты иһирэх олохсуйар киһи дууһатыгар. Онон быйыл эмиэ элбэх үтүө ыалы кытта билсиэхпит, кинилэри сырдатыахпыт доҕоттор. Онон биһиги биэрибит эһиги эмиэ геройдара буолуоххутун сөп. Онон дьэ бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги бэйэҕит кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына суруйаарыҥ, баҕар чугас дьонноргутун эмиэ кытыннарыаххытын баҕарар буоллаххытына суруйаарыҥ диэммит ыҥырабыт. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Биллэн туран, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ истиҥ сыһыан, таптал, эрэл баар буоллаҕына, биһиги дойдубут бигэ тирэхтээх буолар, онон туох барыта аан бастаан дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Дьол туоната дьиэ кэргэн биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр оҕолорго аналлаах элбэх ырыалаах, биллэр ааптар Надежда Семеновна Макарова кыргыттарынан Анжеликалыын уонна Пелагеялыын кэллилэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, ыалдьыттарбыт, дьэ, кэлбит саҥа сылынан бастатан туран биһигини эҕэрдэлиибит. Дьэ, оттон саҥа дьыл саҥа дьылы төһө үчүгэйдик көрүстүгүт, ханна көрүстүгүт? Биһиги дьиэ кэргэнинэн буоларын курдук бука бары мустаммыт, остуол тула олороммут, наһаа үчүгэйдик бу 2025 сылы Змея сылын көрүстүбүт. Бары бэйэбит бэйэ-бэйэбитигэр бэлэхпитин туттарсан үөрүүбүт-көтүүбүт үгүс. Ото киһи сылы түмүктээтэҕинэ биллэн туран хас биирдии киһи бэйэтигэр түмүктэри оҥостор буолуохтаах, саҥа сылга былааннарын туруорар, дьэ ааспыт сыл эһиэхэ дьэ туох ситиһиини бэлэхтээтэ? Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ элбэх үгүс ситиһиилэр буоллулар бу 2024 сылга. Ол курдук биһиги дьиэ кэргэнинэн Якутия авиакомпания ыытар күрэҕигэр бастакы миэстэни ыламмыт Москва куоракка баран буор босхо күүлэйдээн кэлбиппит. Ол биһиэхэ улахан ситиһии буолар. Семьянан дьиэ кэргэнинэн ырыа күрэҕэ. Ол онно туох Бэйэн дьиэ кэргэн кытта да? Бэйэм, бэйэм оҕолорбун кытары. Оҕолорум бэйэлэрэ инструмеҥҥа оонньууллар, гитараҕа оонньууллар, бэйэлэрэ сөбүлээн ыллыыллар. Бэйэм эмиэ оҕо айымньытын дыбарыаһыгар үлэлиир буоламмын, хас биирдии оҕо ыллыахтаах диэн сыаллаах-соруктаах бэйэм дьиэ кэргэним оҕолоро эмиэ хайаан даҕаны ыллыахтаахтар. Оттон оҕолоруҥ ыллыыллар. Оҕолорум Бэйэҥ үөрэтэҕин. Бэйэм үөрэтэбин. Хас саастаахтарый? Хорох ардыгар бэйэбин да үөрэтиэх курдук буолаллар. Тати удьуор буолар булаа дии. Удьуор? Удьуордаан кэллэҕэ. Оннук. Онон Надежда Семеновна, дьэрэ ити удьуору хантан ылбыккытый? Эһиги эмиэ удьуордаан ылбыт талааҥҥыт дуу? Үтүө күннэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр, бу кэлбит 2025 сыл эһиэхэ туох баар кэрэнэр аҕаллын, доруобуйаны, үтүө доруобуйаны, уонна эйэлээх халлааны уонна барытыгар кыайыы хотуу баар буоллун диэн. Наһаа үчүгэй. Онто бу хүрбэ түөрт сыл былаана миэхэ буоларын курдук наһаа олус творческай ылааста диэххэ сөп. Ол курдук былаана ордук бу Чэ мин бу түөс сырыаны суруйбутум. Мэ оны ба хорохтор итаайбаттара булагыдаман чахчы оннук ти. Аны валлаана мелодиятын эмиэ. Мелодиятын, онно мелодиятын хоһоонун атын поэтта хороҕом бэйэм. Ону миэнэ туран биир атына уратыта диэн кыра оҕолорго аналлаах буолла дьаһа. Мин булаана кып-кырачаан дьааһыла хаастаах оҕолортон ырыалары суруйабын. Онтука мин батта. Ону кааҕаллар ону Ону буоллаҕына туох диэн этээрим аппыный. Аха, тема, тематын. Мен бүгүн бу манна телевидение кэлэн хаһан кэлэн эмиэ кэпсии дьыытым айар үлэм туһунан аны буоллаҕына бүгүн особенно ол саҥа дьыл туһунан этиэхпин баарабын тоҕо диэтэргин бу саҥа дьыл диэн бу дьиэ кэргэҥ хаамай туохтаах. тема была дебетте. Тоҕо диэтэргэн Дед Мороз, Тымныы Моруос оҕонньор, бу елочкалар, бу барта остуоруйа, Саҥа дьыл диэн остуоруйа буолла. Хайдара алыптаах эйгэ. Алыптаах эйгэ. Уонна ол нина буоллаана хаар түһэр. Мен хаама хаама хөбүлүүр стихиям хаар түһүүтэ диэн. Ол иһин хаарга элбэх ырыалаахпын, Саҥа дьылга элбэх ырыалаахпын. Ол иһин биһиги бу хайаан даҕаны сэтинньиттэн саҕалаан сэтинньи декабрьга ахсынньыга хабан туран кыһыммыт бэлэҕэ диэн конкурс ыытабыт республиканскай тематическай ол сынан ыйаайы ыытабыт ол гынан баран бу бу мин туох туһунан этиэхпин барам кыһыммыт бэлэҕэ диэн күрэхпит наһаа үчүгэй буолан ааста элбэх баҕайы оҕо кытынна Диэнэ заочно. Дьиэ кэргэнинэн. Биһи дьиэ кэргэнинэн. Тоҕо диэтэр мин ырыаларым, онтон авторскай ырыаларым, оттон организатор техническай өттүнэн бартынан бу ким редактор диэххэ Анжелика. Поле боллаах олоруллатар те. Оннук курдук. Бэйэҕит инструмеҥҥа оонньуугут? Мин аха синтезаторга оонньуубун. Урут аккордеоҥҥа оонньуур билин синтезаторга оонньуубун. Мин былаана тон аһастыыр улахан специальный музыкант буолбатахпын. Этэргэ дылы айылҕаттан бэриллибитинэн Ол курдук. Бэйэм курдук эбит. Уонна былаана Сибиир этиэхпин баарабын. Бу ахсынньыга мин традиция быһыытынан ким бу кыһыҥҥы ырыаларбынан концерт оҥорааччым куруук. Ону быйыл былаан мин үлэлээбитим, бу творческий үлэбинэн үлэлээбитим 35 сыла буолла. Инньэ туохха туохха Ханна буолла? 35 сыла буолан, онон төрөөбүт улууспар Намҥа дворец баар биһиэхэ наһааччы дворец тутуллубута. Ол онно дьэ концерт оҥордум. Хаар түһэр кырсалыы кылбаарын диэн биир ырыам аатынан. Ол онно буоллаҕына олох просто махтал тыла бөҕөнү эттим. Онно Тоҕо диэтэргин онно улуус туохтара ансамбллара, танцевальный коллективтара иэн кыттыбыттар игин. Наһаа үчүгэй. Надежда Семеновнаттан кэпсээҥинэн иһиттэххинэ ордук табыллан кыһыҥҥы кэмҥэ, хаар түһэр кэмигэр эниин уһуктар быһыылаах. Да. Севдеттон Анжеликаҕа киириэххэ, дьэттон бу ийэҥ этэн аһарбытын курдук эн кэнсиэртэри тэрийэр эбиккин, дьэ хайдах ааста быйылгы күрэх? Төһө элбэх киһи кыттааччы кэллэ, туох уратылаах буолла? Быйылгы бэлэҕэ диэн ити тематическай конкурспут «Зима начинается с Якутии» чэрчитинэн буолар. Онно булаана. То быйыл элбэх баай киһи соһуйуох, элбэх киһи кытынна диэххэ. Уонна бары үчүгэй баай били нүөмэрдэр киһи хадара астына көрөр. Барыта ураты. Барыта ураты, ха. Уонна уостунан били кыһыҥҥы тема буолан хайдара туох бэйэтэ ураты ураты алыптаах. Итиннэ дьэ хас саастарыттан хас саастарыгар диэри кытыннылар оҕолор? Үс саастарыттан 18-тарыгар инла. Оскуола оҕолоро детсад. Оскуола оҕолоро детсадтар. Дьоттон ону тэҥэ эн дьэ бу Крылья диэн дьахталлар клубтарын салайан илдьэ сылдьаҕын. Дьэ бу түмсүү туһунан биһиэхэ баһаалыста кэпсээ. Бу хаһааҥҥыттан үлэлиирий, туох санааттан тэриллэн дьэ бу? Мин былааны бэйэм бу оскуоланы бүтэриэхпиттэн диэххэ дуу, үөрэнэ сылдьыбытым гынан баран үөрэхтэрбэ туох дьиэҕэ үлэлэн олорон үлэлиибин үксүн сөп. Бэйэбит били дьыалабытын бэйэбит айар ийэм айар талаанын били маннык туох тарҕатыыга үлэлиибин сөп. Ол иһин бу били дьиэбэр олорон үлэлиибин, үксэ компьютер үлэтэ, ол иһин били маннык хайдара общение суох курдук. Ол иһин буоллаҕына били бэйэм хайааммын дьахталлар били бэйэлэрэ көрсөннөр туспа эмиэ эйгэ дии бэйэтэ. Ол иһин уонна киһи маннык туох диэххэ нууччалыы энергия буоллаа дии, женская энергия. Осунан маннык дьахтар мустар сирэ баар буолуохтаах диэн ону былыргын туох диэн проект крылья диэнтэн хаҕалаабыппыт. Онно буоллаҕына олох туох да рекламата эн хоҕуллээппит гынан баран 68 чүчэ ааспыта. Ол проегы бары наһаа өһөбүлээбиттэрэ. Ол иһин били кулууп буолан хаалан хаалбыппыт. Оттон хайын сынньанарбар тохтото сылдьыбытым. Окомбан бу ноябрьтан эмиэ арыламмын үлэлии сылдьабын. Билиим былаана кулууппут туохтан өйөбүллээх Союз женских организаций. Мин бэйэм наставницам Анжелика Егоровна Андреева буолар. Оны билин Күстээхтик үлэлээммит бу быйылгы былааматыгар өссө элбэх проектар бааллар. Холобур, тугунан дьарыгыраатый үксүн? Онно арааһынай мастер-класстар буолаллар, арааһынай дьахтар интэриэһиргиир темалара, психология буоллун да. Оны биир уратыбыт, уратыбыт диэххэ дуу, туохпут диэн били субуоларга эмиэ били көмөлөһөммүт, понедельник аайы субуоларга босхо мероприятиялары ыытабыт. Үөрэхтэри, эмиэ мастер-класстары поддержкалаан диир курдук. Биир оттон эйгэҕэ кэлэҥҥит эмиэ олох ураты тыына олохтур буоллаххыт дии, түмсүү буолан хаалар буоллаххыт дии. Хас саастартан диэн инньэ туохтаах саастартан да? Саастартан диэн хоох, ол гынан баран биһиэхэ олох аҕуһанарыгар тиийэ кэлэллэр. Алдьыйаары. Уон аҕастартан аҕуһанарырлы бары биир тэҥ хаастаах курдуктарбыт. Онно буоллаана үчүгэй диэн туох тон осынан булаана мин ити холобура бэйэлэрэ дьоннор били махтанан махтаналлар хайыллар уонна били ханааларын этэллэриттэн мин наһаа астынабын потому что туохтууллар туох диэн дьахтартан дьиэ кэргэн били туга Ийэ хайдах илдьарыттан, хайдах настроениялаах илдьарыттан. Ийэ туругуттан, уопсай семья туруга. Ол семьяттан биһиги дойдубут, дьиэ кэргэнтэн диэ, ол онтон дойдубут. Ону холобура чүөчүнэ үчүгэй баайы туруктаах ыртаана кини кыһырбаат, хайабат, ана тохтур больше отдающая. Дьиэ кэргэнигэр ураты болҕомтолоох буолара буолуо дии. Дьэ, Пелагияҕа кэлиэхэйин. Дьэ, Пелагияттан ийэн ырыаларын элбэхтэ ыллаабытым буолуо, сыанаҕа оҕо эрдэххиттэн ыллыгын да? Олох оҕо эрдэхпиттэн иитиллэн, такайыллан дии. Оскуолаҕа бары кылааһынан, активный баа кылаас этибит биһиги. Ийэбит биһитини, ийэм биһитини, биһи кылааспытын үөрэтэр аҕай этэ. Атын араас конкурстарга кыттар этибит. Кыайыылаах тутаххар этибит. Көрөр эрдэхпиттэн оннук иитиллэн, бэйэм эмиэ ыллыырбын сөбүлээн, оҕолору үөрэтэрин көрөммүн, ону сөбүлээммин эмиэ бэйэм оннук идэлэнэммин, билигин олох ийэбэр махталлаахпын. Оттон сөбүлүүбүн идэбин. Ийэҕит иҥэрбит иитиитин билигин олоххутугар туһанаргыт буолуо дии. Оннук бөҕө Оҕолоргор салгыыр буоллаҕын дии. Оҕолоргут тустарынан кэпсээҥ, оҕолорум ыллыыллар диэбитиҥ. Оҕолорум ыллыыллар. Улахан кыыһым 19 саастаах, бэйэтэ эмиэ олох ис-иһиттэн сөбүлээн ыллыыр. Үчүгэй баай, нежный баай, сэмэй баай куоластаах. Онтон икки кыргыттарым сэттис кылааска үөрэнэллэр. Волейболунан дьарыктаналлар. Ол да буоллар бэйэлэрэ эмиэ гитараҕа айан оонньооннор ыллыыллар, ыллыылларын сөбүлүүллэр. Уонна кыра уоллаахпын, биир соҕотох төрдүс мурун бүөтэ мурун бүөтэ дьаха дьаһаамай туом поддержкам ол баар билигин хаамай өйөбүлүм ханна били конкурстарга кытыннарабын эбээтин ырыаларын олох билиҥҥи оҕолор билин уччалыы баайы иитилээхтэр ону буоллаана биһи сахалыы ырыаннан оҕону киһи үөрэтэр эбит оннук үтүөҕэ кэрэҕэ үөрэтэр Оннук. Кыайын сахалыыттан саҥарбат да оҕолор ыллаатахтарын олох сахалыы тыллары элбиир буоллаҕа дии. Интэриэс үөскүүр сахатын тылыгар. Онно туран ити ДШИ-га оҕо искусство оҕо искусствотын оскуолатыгар үөрэнэр. Онно саксофонист, саксофон кылааһыгар үөрэнэр. Хорга сылдьар. Северные орлята диэн уолаттар хордарыгар Надежда Егоровнаҕа Поповаҕа. Онон оҕобут олох музыкальнай өттүгэр хайдан иһэр. Ото бэйэҥ эмиэ оҕолору кытта дьарыктанаҕын, күн ахсын дьэ оҕолору кытта үлэлиир хайдаҕый? Оҕолору кытта үлэлиир наһаа үчүгэй. Просто ис сүрэхпиттэн олох астына-астынабын, олох бэйэбин ууран тураммын үөрэтэрбин үөрэтэбин. Уонна онтон бэйэм олох маннык Дуоһуйууну ылаҕын. Дуоһуйууну ылабын. Оҕолор даҕаны ону билэр буолуохтаахтар олох астына үөрэ ийэхэ үөччэ ону үөрэнэ кэлэллэр Оннук олох коридорга көрдүлэр даҕаны олох бары сүүрэн кэлэллэр куоһа түһэллэр оҕолор үөрэллэр ол онтон киһи эмиэ кынаттанан киһи эмиэ үөрэр салгыы махтала төрөппүт таптала барыта Пелагея биһиэхэ бүгүн оттон ырыа кэһиилээх кэлэн олороҕун үүммүт саҥа сылынан биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ ырыаҕын бэлэхтииргэр. Ити ырыа туһунан кыратык этиим. Ити Мария Савина диэн Чурапчыга поэтесса бар. Ол кини элбэх баа хоһоонугар мин ырыалардаахпын. Просто табыллыбыт ырыалар. Ону бу хаҥа дьылынан эҕэрдэ диэн ырыаны бу кэнники ыыппыта. Хоһоону ол ырыата ол хоһоонугар ырыа суруйбутум. Дьэ наһаа Бэйэм сөбүлүүбүн ахай. Бүгүн доҕоттор истиэххэйин, көрүөххэйин. Саҥа дьылынан эҕэрдэ! Дьоллоох эрэ дьоҥҥо харыйа ыалдьытыы, сырдык суһумҥа сууланан, дьолу кэрэли хас тиргэн айытын маны бэли булан, ыраас санаардыктарын тэлэйэ арыйтыы, икки сыл алтыһар алыбар саҥа дьыл үктэнэр үлүмэр дьолу бэлэх уунар түгэнэ тиийэн кэллэ көрүй биһиэхэ Тыһыынчанан дьол кырбахтара Кыынаттанан тула көттүлэр Хар буолан санныгар олорсон Баҕа санаабытын толордулар Иллээх дьиэ кэргэҥҥэ уйгу дьол тосхойор, үөрүүлээх кэрэ түгэннэр өрүү манна баллар, хас тиргэн айытын дьоллоох олох чугдар, саҥа сырдык саҕахтарын арыйан эн ыллар. Икки сыл алтыһар алыһар, саҥа дьыл үктэнэр үлүмэр, дьолу бэлэх уунар түгэнэ, тиийэн кэллэ көрүй биһиэхэ. Тыһыынчанан дьол кырбахтара Кыынаттанан тула көттүлэр Хар буолан санныгар олорсон Баҕа санаабытын толордулар. Икки сыл алтыһар алыба Саҥа дьыл үктэнэр үлүмэр Дьолу бэлэх уунар түгэнэ Тиийэн кэллэ көрүй миэхэ Тыһыынчанан дьол кырбахтара Кыынаттанан тула көттүлэр Хар буолан санныгар олорсон Баҕа санаабытын толордулар Баҕа санаабытын толордулар. Наһаа үчүгэй Пелагеяҕа махтал. Дьэ, кырдьык даҕаны үүнэр сылбытыгар баҕа санааларбыт туолуннар диэххэ, дьэ. Үүммүт сылбытыгар оттон наһаа үчүгэй ырыаны айбыккыт Надежда Семеновна. Олох элбэх түөсү сыраттан бары маннык ырыалара буолуо диэн сэрэйэбин, киһи эрэнэр. Өссө айар дьоҕурун билигин даҕаны хайыыр буоллаҕа диэн биир. Кыһын кэллэҕин аайыттан киһи хайыр буллаҕа дии. Эйиэхэ кыһын үчүгэй дии саныгын дии. Чэ ол туһунан. Былаана билин үлэлии сылдьабын. Төһө да пенсия бардарбын. Сааһым ырааттар даҕаны. Ол иһин былаана все-таки ырыа эргийэн уонна киһи сааһыран истээн аайы все-таки туохтуур эбит. Кыратык Тэйэн ылар да? тэйиэхчи курдук буолар эбиккин. Ол гынан баран уонна кэнникинэ хадыры хадыр табыллыбат табыллыбат диэн буолуох курдук буолар гынан баран син биир олох наһаа баҕарабын ырыа таһаара таһаара туруохпун онто кыралаан таһаарабыт. Урут урут үчүгэй баар стимул баар этэ. Диска оҥороҕун уон ырыалаах дисканы. Ону просто олох түһүнэн кэбиһэн, ону уон ырыаны үчүгэй баатык хаттыр олох оҥорон кэбиһэн. Диэн туран диска суох. Онон былаан ырыаларгын биир-биир таһаараҕын, аны биир-биир хадыр. Флешка Флешка диэн баар билигин. Флешка баар гынан баран били атылыырга, атыны тарҕатарга хадыр удобный хохпай. Оттон суруллубут суруллубат, садаҕаны ырыалар оттон сурулланнар киэҥ эйгэҕэ тахсыахтара буоллаҕа дии биһиги эрэнэ кэтэһэбит диэххэ дьэ бу курдук эһиги ырыа аргыстаах өрүүтүн бииргэ тутуспутунан сырыттаххытына барыгыт бары табыллыа диэммит биһиги эрэнэбит дьол тосхойо туру ыллыыр киһи дьоллоох киһи диэн этээччилэр онон дьэһиэхэ биһиги дьолу эрэ баҕара хаалабыт онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы кэлэр икки түһүмэхпитигэр эмиэ бу курдук олоххо көхтөөх, бэт интэриэһинэй кэпсээннээх ыаллары кытта бииргэ тэҥҥэ көрсүөхпүт. Онон эһиги биһиги эмиэ манна үлэлиирбитигэр бэйэҕит эҕэрдэлэргитин, бу салгыы кэлэр биэриилэргэ баҕар герой буолуоххутун баҕарар буоллаххытына иннэ суруйан көстөр нүөмэргэ ыытан иһээриҥ диэн өссө төгүл санатабыт. Онон угуйукка бардыбыт, салгыы көрсүөхпүт. Аҕыйах мүнүүтэнэн күннэрэн көрсүөхпүт. Дьэ кылгас угуйук кэннэ биһиги биэриибитин инин диэки ыытабыт. Ол курдук дьэ оҕону сатаан иитиэҥ, олох дьолун билиэҥ дииллэр. Онон дьэ биһиэхэ бүгүн элбэх оҕолоох, бэйэлэрин дьиэ кэргэннэригэр сахалыы тыыны олохтуур Осиповтар дьиэ кэргэттэр кэллилэр. Ол курдук Мария, Никита оҕолорунаан Эрчим, Сандаара, Арчын уонна Дьулуур. Дьэ, үтүө күнүнэн, үүммүт саҥа сылынан. Үүммүт саҥа сылынан эһигини уонна көрөөччүлэри барыларын. Аха. Чэрэ, ыал хайдах билсэн бачча элбэх оҕону Ол туһунан билсиэххэйиҥ. Биһи мин Мария диэммин Красноярскайга билсибиппит. Красноярскайга студеннаабыппыт бииргэ. Тыһынча хэтте сылтан билсэммит. Студенный дьоммут улахан уолбутун эрчимэ оҕоломмуппут. Уонна төрөппүттэрбит отун үөрэнэр кэммитигэр көмө буоланнар хайаабыттара, улаатынарбыттара оҕолорбутун. От улахан уолбун үс сааһыгар диэри көрбүттэрэ. Төрөппүттэрбитигэр махталбыт муҥура суох. Аны ол кэннэ ол кыра оҕобут оҕобутун ахтар буоллахпыт дии. Олохтоох дьоммут эмиэ үөрэхпитин бүтэрэ охсон бары бииргэ буолуохпут этэ диэн күүтэр этибит. Иккиэн биир идэҕэ үөрэммиппит. Институт цветных металлов и золота диэҥҥэ обогащение полезных ископаемых диэн биир идэлээхпит. Мин биир сыл Уонна билигин идэҕитинэн? Идэбитинэн үлэлээбэппит. Идэҕитинэн Туох дьарыктаах буолаҕытый? Туох дьарыктаах? Мин оттон ииһинэн дьарыктанабын, иистээхпин уонна блогунан дьарыктанабын. Туоҕун хаха культуратын, хаха ииһин туһунан уонна бу хахабыт культуратын туһунан бэйэм олус интэриэһиргээммин туохтары влогтары устабын, видеонан уонна музейдарга сылдьан бу араас тэрээһиннэри устан дьоҥҥо сырдатабын. Уонна мастерскойдаахпын иистэнэр. Ол мастерскойбар маастардары ыҥыраммыт, мастер-класстары ыҥырабыт. Дьэ хэрэйдэххэ бүгүн бу уолаттар кэтэн олорор Астара эйиэнэ буотах, эн тикпитиҥ буотах да. Бу эмиэ бииргэ үөрэммит, Красноярскайга бииргэ үөрэммит дьөгөбүт Люба Попова тикпит тохтара, ырбаахылара. Аҥа дьылга барылара. Бай. Дьара ыал аҕа баһылыга Никита. Дьэ, уолаттарын туһунан, дьэ кэргэнин туһунан. Эн тугу дьарыктананый? Мин былаанаттан ол идэбинэн икки сыл үлэлээбитим. Вахтовый методынан Чукотка чубатык үлэлээбитим. Кэнтэн бүтэн бараммын дьиэ ис отделкатын, квартира ис отделкатынан дьарыктанарга сананан күн бүгүҥҥэ дылы оннук дьарыктана сылдьабын. Бэйэҥ тэрилтэлээххин? Оҕотох бэйэҥ дьарыктанаҕын дуо? Онтон бэйэм даҕаны дьарыктанабын, дьоннор даҕаны үлэлэтиэхпин Иккиэн отто олох творческай эйгэҕэ үлэлиир эбиккит айар-тутар. Аха, дьоттон түөт оҕолооххут, билигин элбэх оҕолоох өссө кэтэһэр эбиккит, көрдөхпүтүнэ дьэ этэҥҥэ буолуҥ диэххэ, уоннаттан элбэх оҕолону туһутунан дьэ эһиги эрдэттэн толкуйдаабыккыт да. Мин маны кэсээтахпына улааны кэргэним наар эбидейдээппин ону диир. Атох студент дьанаан бастаан билсэрбит хаана ыйыппыта киида. Хас оҕолоноххун баараан диэбитэ. Мин булаана чэ үс түөт үс түөт диэбитим. Аны улаана мин биэс диэбитэ. Э хуох чэк буолуохпут диэбитэ. Антон сыллаахха буолуой примерно? Кипенчаттан эттээҕис ыһларга. Олоххо кирэн эрэр диэн. Наһаа үчүгэй. Бэҕит элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнтэн сылдьаҕыт. Бэйэбит элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнтэн мен бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Эһиги бэһиэҕит. Биэспит. Бииргэ төрөөбүттэр биэспит. Олох элбэх оҕо аймах быһыгар очоонолаатахпыт дьэ. Отон Наһаа үчүгэй дии, элбэх оҕо диэн дии. Улааттахтарына үчүгэй, оттон кырар даҕанаттан син биир көрүүлээх истилээх. Көрүүлээх, аха. Отобону бу уолаттар туох буолан хыллатыҥа буоланнар үчүгэйдик бэйэ-бэйэлэрин кытта тапсан наһаа үчүгэйдик оонньууллар. Аха. Икки кыра уолаттарбыт Москваҕа төрөөбүттэрэ. Аха, улахан уолбут инньэ гынан Россияны биир гына оһообурутаһа дьоммут диэбит курдук студенный дьоммут Красноярскайга оҕоломмуппут. Аха, Хас сыл олорбуккутуй Москваҕа? Онно баран олоро сылдьыбыккыт? Аха, Москваҕа бу түөрт сыл кэриҥэ олорон кэллибит. Оттон көрдөххө, Эрчим улахан ыал оҕото эһиэхэ туһа киһитэ быһыылаах. Оннук, туһа киһитэ. Көтөҕөн олорор. Оттон Эрчим бэйэҥ тускунан билиһиннэр, ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕиний? Билигин мин Эрчиммин, 15 саастаахпын. Онно онлайн үөрэнэбин. Онлайн үөрэнэҕин. Ол аата хайдах? Ханнык оскуолаҕа? Ол аата Красноярскайга баар частная школа привязанныйбын. Аттестация туттара. Аттестация туттара дьоно. Дьиэттэн олорон үөрэнэр. Интэриэһинэй эбит дии. Аха, оттон олох нууччалыы үөрэтэллэрэ буолуо дии. Красноярскай куоракка. Үчүгэй баайдык хахалыы хаҥарар дии. Дьиэтин дьиэтин иһэр атын хахалы кэстэҕит. Бары хахалы кэстэҕит. Оҕолоргутун хайдах иитэҕитий сахалыы? Хахалы. Атын улаха иитиибиттэн би кыра эрдэхтэритин самостоятельный буолар үөрэтэбит. Ол хаам улахан тохпут буолар аха. Дьиэбитигэр сахалыы кэпсэтэбит. Сахалыы кэпсэтэбит. Телевизор көрбөппүт. Да. Телевизор бутуох. Эйгэни көрбөккүт да. Эйгэни көрбөппүт. Аты бу Москваҕа барар эрдэхпитинэ билетигынан көрөр этибит. НВК онлайн көрөөччүбүт. Онно олорор Ыһырыга. Оны аха. Ахтан көрөр этибит. Ахтан көрөр этибит. Онно сетимнеринен. Билигин манна баар уһуйаҕыт дии. Оҕолор ирдээбэттэр да бу. Тиоҕа экран баарын дьиэҕэ. Экран. Ото билигин араас туох тэрил элбэхти. Бу маннык наадаларынан диэбиккин бэйэлэрэ баҕар наһаа элбэҕи буолбакка били туохтаан көрдөрөбүт. Онно кинилэр маннык кылгас тэттик муди били ойуулуктары бойун буолбакка уһун маннык киинэ курдуктары хаҥааран көрөллөр. Частаах, частаах. Чара Сандаара. Уолаттар кардыларыгар хоҕотох кыыс Сандаара ыал мааныта буолуо. Дьэ Сандаара бэйэн тускунан билиһиннэр, туох дьарыктааххыный? Чугас тутара микрофон. Гимнастикалыыбын. Эмиэ эрчим курдук дьиэҕэ үөрэнэбин. Эмиэ дьиэҕэ. Эмиэ ол Красноярскайда? Онлайн үөрэнэбит. Оҕолор оҕолору иһин көрөбүн. Баран көмөлөһөр. Тугу этиэххэ Туга хэҥээрэҕиний? Уруһуйдуур гына сөбүлүүр. Өссө тугун Уруһуйдуугун сөбүлүүгүн? Оттон онлайн үөрэнэллэрэ дьэ хайдаҕый? Төһө табыгастааҕый төрөппүккэ уонна бу туох сыалтан дьэ киһи оҕотун онлайн үөрэтэр үөрэтэри? Би аан бастаан эрчимэс оскуолаҕа бара илигин оннук диэн токкуйдаабытым мин. Оҕобун оскуолаҕа биэриэхпин баҕарбат эбиппин диэн токкуйдаабытым сэ. Тотоҕо диэтэргэ туох этэ десакка сылдьан баран наһаа кэлэн һылайар этэ. Кэлэр этэ уонна мин былаан һылайдым. Мин кытта кэпсэтимэ диир этэ. Мин кытта кэпсэтимэ мин һылайдым диэччи. Уонна туохтан кэлэн баран били элбэх оҕоттон эмиэ һылаарҕыыр этэ. Арчын ылаҥҥын оонньугун инте. Уруһуйдугун да. Ылаҥҥын оонньоо. Кэл. Кумааҕы биэрэхтэр. Массыынаҕа. Эп оттон холобура оҕо оскуолаҕа сылдьан оҕону кытта алтыһар, онно доҕоттордонор, хайдах обществоҕа хайдах сылдьарга үөрэнэр буоллаҕа диэн тон Эрчим хайдах сылдьаҕын күннээҕи олоҕун хайдах ааһарый? Ханна дьар Мин буоллаҕына дом музыкантов диэн туохха дьарыктанабын. Анна элбэх. Таарсардаахпын. Билэр дьоннордоохпун. Диэн аараньык топпотох. Табаарыстардааххын. Ото Красноярскай куораттан онлайн табаарыстардааҕын буолуо диэми. Хоох та. Ата ол эмиэ Москваҕа олоро сылдьыбыппыт онно эмиэ били бииргэ туохха били туох диэн ЖК диэн буолар дии. Ол онно эмиэ биир соседтарын кытта, табаарыстарын кытта бииргэ оннорон Олор Москваҕа ханна баҕар бардахпытына иһин бир түргэнник били туохталарын эйгэлэрин били бэйэлэрэ мусталлар. Оннук диэн диэ. Онтон дьэ кыралар хайдах эмиэ онлайн садикка дьаллар. Кыралар олус дьиҥнээх садикка дьаллар. Чааһынай. Аҕай хаҕалаах диэбит курдук уонна иккиэн бииргэ дьаллар биир садикка, икки раз группаҕа. Тэҥҥэ улааталлар ба. Тэҥҥэ улааталлар. Бэйэ-бэйэлэрин көрө сылдьаллар Сахалыы ааттаахтар диэ. Ол туһунан. Ол туһунан. Оннук буламмыт туох этэ дьиҥэ? Дьиҥэ оннук туох этэ? Эрчими Оскар диэн ааттаах Уолаттары аҕа киһи ааттыыр диэн этэ. Тону сүддүк Эрчими буллана эҥин арастык быр ааттааргымыппыт. Онтон толкуйдаан баран Эрчим диэн ааты талан ааттаабыппыт. Ол кэнтэн уже сахалыы ааттыы ааттыыр эбиппит Оннук буотах этэ, хандарыны Хандарыны булмаҕына чыбаатык. Кэргэним ийэтин аатынан ааттаары мин роддомҥа мин ааттаан баран олорбутум уже Светлана диэн мин кэргэним ийэтин аатынан ааттаабыт. Аны буоллаҕына оттон туох били итэҕэлинэн туох диэбиттэрэ эрдэ барбыт киһи аатынан ааттаахтар диэн. Ол иһин буоллаҕына ол Светланабытын биһи переводтаабыппыт киирэн бара хандаара ырдык диэн хандаара диэн буолбута. Ото уонна кистээбэх хаттахха туох билигин эмиэ ааппытын бары хахалыыга олору таһаары сылдьабыт. Отун ол процессе буола сылдьар. Инник билигин кинини кэлбээбит дии оҕолорун бары хахалыы ааттаан баран бэйэлэрэ эмиэ Оннук ээ. холобура Маша, Степа буолбаккалар холобура бэйэлэрэ эмиэ хахалыы аатылынар буолбуттар диэн. Ата кистэл буолбатах буоллаҕына билигин талан баран сылдьаҕыт дуо ааккыт? Ата мин куйаар этимигэр оннук ааппын илдьэ сылдьыбытым иккис сыла. Күн кыыма диэн. Онно туохпут Испания бары киэнэ хырдык диэн буолар. Никита? Антон Эркин диэн ааты. Эркин диэн ааты талбытым. Дьоно оҕолор ааттарын докумуоннара барыта эмиэ уларыйар буоллаҕа дии. Эркин уола диэн буолаллар. Интэни уһаҕын да. Оттон элбэх оҕолоох ыал күннээҕи олоҕо хайдах ааһара дьэ биһиэхэ интириэһинэй. Үксүн оҕо оҕо тула дуу, холобура бу дьиэҕэ олорон үөрэнээччилэр бааллар дии, кыралар игин мэһэйдээбэттэр да. Ото саакка сылдьаллар. Кинилэр саакка сылдьаллар. Сарда хаамай күммүт хаҕаланыыта ото барыларын киэн иһин биир дьиэҕэ үөрэммит да буолун иһин оскуолаҕа үөрэммит да буолун тэҥҥэ хаҕаланара буолун. Барыларын уһугуннартаан, хомуйан тарҕаһаабыт буоллаа дии. Аны биһи кыралар илдьэн баран төлөбүтэ тарҕаһаабыт. Ол кэмҥэ улахаттар бэйэлэрэ ол хааланнар хайыылар дьарыктаналлар. Онлайн уроктарын көрөллөр, оҥороллор. Ол кэннэ туохтарыгар эмиэ дьарыктарыгар бэйэлэрэ сылдьаллар. Дьоттон оҕолор олох тэһиимээри гыннылар. Лаҥҥы тоонньоон. Дьэ үчүгэй баайы бу дьэ тарбаҕар талааннаах диэн маарын эппитэ бэйэтэ үчүгэй баайдык тарбах. Мария бу дьэ эйиэхэ хантан удьуордаан төрөппүттэргиттэн дуу Итиһити таһуох баҥа билигин аҥар хаджар үлэбин илдьэ кэллим үдү тугара тугара аҥар хаджаргын көрдөрөр диэбиттэрин иһин. Кыбытык тигии ди. Кыбытык тигии аха. Дьиҥэ туох отон мин үөрэхпин бүтэрэн бараммын тугунан дьарыктаммытым индивидуальный пошив диэн буолар буллаҕа дии дьоҥҥо хакааһынан тигэр этим уонча сыл оннук тикпитим бу кыыһым төрүөҕүттэн быһа оннук тигэ сылдьыбытым ону бу аҕыйах сылтан былырыыҥҥыттан былырыыҥҥыттан хахалыы иискэ ыллараммын бэйэбэр кытыылаахан тиктибитим, дьабака тиктибитим, маастардарга дьоммун үөрэнэммин, мастер-класстарга дьоммун хахалыы таҥнарга химэнэргэ, уонна хахалыы бу традиционный иискэ чугаһыы сылдьабын. Исти-чахла. Онтон бэйэҥ дьэ иистэнэр буолаҥҥын кыыскын үөрэтэҕин да иискэ төһө сыстыах курдугуй? Аха, оттон хайыыр кини эмиэ бэйэтэ били кыра эрдэҕиттэн ийээтэ иистэнэрин көрөр буолан хайыыр холобур туох баар билигин оҕолор туох көрөллөр дии, оттон иһин биир куйаар этимигэр арбу Аха. Туох. уроктар, это мастер-класстар тохтары көрөллөр, ол оннук көрөн бэйэтэ эмиэ поделкалар оҥорор. Билигин үксүн ото поделкаларга иистэнэн эмиэ биирдэмит иэйитэ киирэн бэйэтэ уруһуйдаан бу маннык макетта манныгы баҕарабын диэтэҕинэ быһан биэрдэхпинэ бэйэтэтигэр. Көрөн даҕаны үөрэнэ сылдьар буоллаҕа дии. Оттон Осиповтар дьиэ кэргэн ити бэйэҕит этэн ааспыкытын курдук дьэ элбэх сиргэ бараммыт олоро сыттыбыт диэн эттигит дьэ туох үгэстээххитий сынньалаҥ кэмнэргитин дьэ хайдах атаараргытын сөбүлүүгүтүй? Отон үгэстэр бары бииргэ сылдьаатыыбыт бары бииргэ улахан олох олохпут тухары туохпут диэхпит девизпит диэххэ да. Кэпсэтэбит, кэпсэтэбит, санаабытын үллэстэбит. Ханалаах сылдьарын. Ыал аҕата уолаттары дьэ хайдах иитэҕиний оҕо иитиитигэр дьэ туох көрүүлээххиний? Айылҕаҕа булка-алка. Булка-алка пока сыһыаным суох. Так буоллаҕына... Балыктыы тиийди дойдутугар тиийэ. То Москваҕа сылдьан буоллаҕына ордук били паркалар инчүгэс буоланнар айылҕа сылдьар этибит. Паркаларга күлэйдиир этибит оҕолоттор кытары. Лэһин онно төрөөбүт дьоннор онно үчүйдүк Лего массыына оҥорох буолбутун. От маһы тутан хабан туораахтарынан онньооччулар айылҕа сылдьаннар бэйэлэрэ Москваҕа. Сылааска. Онтон Очени таргын кырды. Хайа дойдуттан сылдьаргытын? Дойдуттан. Биле. Мин эбээн бытан тыһа кырыырыттан тырыттаахпын. Мин буоллаана Сунтаар Бүлүчээниттэн төрүттээхпин. Дойдубутугар сылдьаһатыыбыт хайаан даҕаны. Оҕолор хайын бараннар эбээлээх эһээҕэ баран хайылыыллар. Былырыын холобурун хайылаабыттара. Ол иннинээҥҥи сыл бары бииргэ Бүлүчээҥҥэ бара сылдьыбыппыт, онно хайылаабыппыт. Ача хылнаайы баран. Олох айылҕаҕа сиргэ-уокка чугаскыт баһылаах. Өрүүтүн айылҕаҕа сылдьаҕыт дьиэ кэргэн. Никита оттон бэйэҥ бу өрөмүөнүнэн дьарыктанабын диэтиҥ. Илиигэр талааннааххын. Уһаммаккын. Уһанаҕын дуо? Уһаныы өттүгэр буолан дьэ саҥа арыллан эрэр курдукпун быһалаах. Ону маны били плиточнай үлэлэри хатыыбын. Ол иһин буоллана били тааһынан игин маннык тугу эрэ аграркалаан оҥоруохпун сөп быһалаах диэн мин билигин таһаҥа ханыы сылдьабын. Хобби курдук. Өссө биһиэхэ били өрүстээх буоламмыт бу тааспыт элбэх, араас көрүҥнээх таастарбыт иһин элбэхтэр дьигинэ. Аны били көрдөххө Иһин онон иһин оҥоһуктар оҥоруохха сөп буолар. Толкуйдуу сылдьабын. Отон төрөппүттэргэр, удьуоргар туох эбитинник талааннаах дьоннор бааллар да? Отон устар бааллар ба, бааллар буолар. Олох чугас хуохтар быһылах, нама урут бааллар быһылах. Тэһин бу эми кэлин кэмҥэ үөрэ сылдьабыт да. Удьуордарбыт. Оттон Сунтаарга тиийдэххэ оттон бииртэн биир дьиэ килбээн наһаа үчүгэй көстөллөр дии чааһынай дьиэлэр. Ону оннук курдук дьиэлэри тутаҕын дуу, эбэтэр хайдах дуу? Ис отделкадыннар. Хуох мин туохтары мин квартира үлэтэ куоракка квартира үлэтин оҥоробун. Онно плитка үлэтин, санузел киэнин, онно истиэнэ тэҥнээһинэ, краскалааһына диэн. Ото атын куоракка бардаххына эмиэ ити үлэҕин салгыгын. Аха, оннук уже үлэлиибин. Москваҕа эмиэ оннук үлэлээбитим. Оттон этэллэр дии, бу биһиги омук уопсайынан оттон мындыр, сатабыллаах диэн дии, ол иһин атын куоракка бардахтарына олох туохтан даҕаны толлубакка үлэлииллэр, үлэлэрэ хайаан даҕаны хайҕанар диэн оннуктар бааллар. Дьон оҥотторон үөрбүт-көппүт түгэннэр элбэхтэрэ буолуо. Оннук буолар. А так буолланы били студент сылдьыахпыттан дойду барыттан аҕыйах таһырдьыбыт буоламмын били уже бэйэбин өйдүүр кэммэр мас үлэтигэр улаханнык сыстыбатах буоламмын билигин кэлэн уже кэмсинэбин онтон. Ыстыах баҕа баар дуо? Баар була. Баҕа диэтир, былаан бар диэтир. Баҕа даҕаны, это блин уже былаан баар. А так былана аҕам итиэх аҕам бэйэтэ мас Ууһа да? ууһа. Дьиэ тутааччы аймахтарыгар иин кини дьиэ тутар. Кыра дьонун барытын көрөөччүбүн. Сөп сөп. Чэрэрчэм, аҕан үлэлиирин үлэтигэр көрөөччүгүн дуу, басса сылдьааччыгын дуу биирдэ Көмөлөһөр. Көмөлөһөҕүн. Көмөлөһөөччүм. Хөбүлүүгүн эмиэ. Өрөмүөннэһэргин тэҥэ. Туох буотахта. Туох идэни талыаххын баҕараҕыный салгыы дьэ? Оторус кулаан бүтэрин. Музыкант идэтин таларым. Инструмеҥҥа анньыгын да? Гитараҕа анньыгын. Гитараҕа анньыгын. Э, молодец. Ырыа айа хатыгын ду, хоһоон айа хатыгын Мин группалаахпын. Э, дэрэ, кэссээрэ. Но тох. Туохха фестивалларга выступайды дьыппыт. Хотон диэн фестиваль буолар дьыбыта дьэ. Выступайды дьыппыт. Мосфестка выступайды дьыппыт. Дьэ, даҕаны биһигэр чимҥэ ситиһиилэри баҕарыахха, бэйэҥ сөбүлүүр, бэйэҥ бу дьарыккынан дьарыктанаҥҥын сөп. Онто биһи Осиповтарга дьэ үүммүт сылынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Үүнэр сыл эһиэхэ туох баар кэрэн үчүгэй эрэ бэлэхтээтин диэххэ уонна этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Кэлбигитигэр махтал. Оттон биһи кылгас угуйукка барабыт доҕоттор. Арахсан хаалыман, биһигини кытта биир эгэ буолун. Салгыы угуйукка тохтоон бараммыт үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Дьэ, дьиэ кэргэн биллэн туран олох төрдө буоларын биһиги умнуо суохтаахпыт. Таптал, өйдөһүү, өйөһүү төрдө оҕолору үтүө чиэһинэй уонна сиэрдээх буоларга үөрэтэр бу биллэн туран дьиэ кэргэн буолар. Бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куорат олохтоохторо үс оҕолоох Пестряковтар дьиэ кэргэн ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө күнүнэн! Дьэ, Николай Пестряков, Юлия уонна Айнара. Айыы кыһатын үөрэнээччитэ буолар. Кэлбит саҥа сылынан тиистинэҕэрдэ. Дьэ, оннуттан үгэскэ кубулуйбут оттон кимтэн киннээххитин, хантан хааннааххытын билэхпитин баҕарабыт. Мин Пестряков Николай диэммин. Бэйэм Эдьигээҥҥэ төрөөбүтүм. Это бырааттаахпын, ийэлээхпин. Бары манна куоракка олоробут билигин. Аха. Төрдүрүн барыта туох буолар? Чурапчылар буолаллар. Аата биһи бэйэбит көһүү ситимиттэн сибээстээхпит. Манна билигин куоракка. Ийэм дойдугар чугаһаан олоробут диэххэ. Дьэ, эһиги дьиэ кэргэн хаһан эһиги дьиэ кэргэҥҥэ хаһан төрүттэммитэй? Ким кэпсиири? Юля хантан төрүттээххиний? А мин мин Тааттаттан төрүттээхпин. Таатта улууһун Уус Таатта нэһилиэгиттэн. Аха, ийэм аҕам аҕам Ясин Николаевич Николаев, Евдокия Гаврильевна Николаева. Аха, онто биһиги ыал 2006 сыллаахха холбосуппут. Быйыл холбосуппут хас сыл буолла? Ырааппыт. Улахан уолбут оскуоланы бүтэрэн быйыл хотугулуу илиҥҥи үөрэххэ киирэн бастакы курска үөрэнэ сылдьар. Улахан эбит Ото дьон биһиги ыалдьыттарбытыттан дьиэ кэргэттэртэн ыйытааччыбыт дьэ таптал историятын туһунан биһиэхэ кыратык сэкэтэн кэпсиэххит этэ. Ол хайдах этэй уонна хаһан этэй диэххэ. Хас чааска уонна. Бу сэргэлээх уопсайыгар этэ. Алтон хэттис уопсайга бастыгы онно биһи институт математики үөрэххэ үөрэххэ үөрэммитим. Юлия ФЛФ этэ. Онно биир общежитие онно олордохпут диэххэ сөп. Бэйэм куоракка онно олорор этим, бэйэбит дьиэлээхпит ийэм. Онтон дьонмун табаарыспар этэргэ дылы сибээстээх буоламмын киирэммин онно ол дьон Юлялын алхас бастыгы көрбүт кыыһым кини этэ. Онно Юлия эмиэ кара урбаанньыттаан мороженое атылыыр этин дии. Мороженое атылаан харахпар хайдара хатаммыта. Ол кэнниттэн биир биир кэм кэнниттэн онно аҕыйах күн кэнниттэн көрдүү барбытым. Онно табаарыспын кытта уопсай барытын хостору барытын тонсуйа-тонсуйа Көрдөөтүн. Аха, мороженое атлыгы тыйы көрдөөбүт. Ээ, дьэрэ, сылтах булан баран да. Сылтах булан ону бастакы этээстэн олох алтыс этээс быһалаатын да. Оннук балаат. Оннук быһалаат алтыс этээс кыллы ол барытын тонсуйаммын. Дьэ, онно кэтиллэн, онно мороженое диэн онтон сыйа билсэммит. Ача алтыс халлаантан булан ылбыт эбит. Антон Юлия кэпсиирин истиэххэ. Дьэрэ, хайдах этэй? Ити буоллаҕына саҥа дьыл иннинэ этэ. Онно мин чыкартык дьоммор кэһии ылаарыбын, хачылаһаарыбын мороженое ылыха диэн буолбута. Онно ол киһи аайы маннык көрдөрдөрүнэ мороженое, мороженое дии хаама сылдьан атлыыр этим. Ону ровно бүтэһик мороженоем хаалбыта. Ону Коля тахан кэлбитэ, онно хайа мин алабын индиэбит курдук. Онтон атластаҕа дии. Онтон ол бүтэһик мороженое ылан баран, кэнники ол хас хонон баран да диэбит курдук да. Нэдиэлэ курдук буолан баран. Булан ылбыта миин диэбит курдук. Өр буолбатах эбиккин дии. Дьоттон тугун бэлиэтии көрбүккүнүй бастаан? Этим это любовь с первого взгляда дииллэр. Оннук оннук бар быһалаах диэн. Мен миэхэ оннук барды. Сүрэҕин тэптэ. Сүрэҕин тэппитэ, сүрдээҕин дьүһүнэ барытынан миэхэ. Бу мин киһим диэн амбассар диэн хардара Көрдөөбүккүн бир аҕыйах мүнүүтэ булла ол ол быыһыгар ону анаан минээн табаарыспын олох ордооммун ол киһим кыбыстар этэ өйдүүбүн ону олох до конца бараммыттым. Молодец деді. Ата Юлианна эн кинини өйдөөн көрбүтүҥ? Ата хытыы бай буол этэ. Хаҥаран иҥэрэн оччолорго кини ордук нууччалыы хаҥарар этэ. Аны туаллахай диэн курда сыйа билсэхпитчэ. Саха кыыһа Таатта кыһата сахалыы үөрэттэҕин дии барда. Сахалыы уонна сахалыы журналистка үөрэннэм дии. Сахалыы тыллаах. Николай билигин оттон бэйэн туох диэ тимир уһаҕын дии. Ааты бу былырыҥҥаттан та былырыҥҥаттан буола бэйэм 5 сыл курдук буолла, 6 сылым буолла. Кара каралаан бэйэм тимиринэн дьарыктанаммын кара маннык лофт мебель диэн курдук уһанар бастаан туох курдук этэ хобби курдук этэ онтон бу дьэ үһүс ыйа буолла диэххэ сөп уже профессиональный деятельность курдук буола сылдьар былырыын цех туттубуппут биһиги онту онно онтуйбуту киллэрэн онно үлэлии хамсыы сылдьабын. Оттон бэйэҥ идэҕинэн математикпын диэтин. Идэбинэн экономист, информатик диэммин. Бэйэм эмиэ интэриэһинэй эмиэ олохтоох да үлэ профессиональной деятельностьтаахпын этим. Бэйэм үсүм финансовый сфера үлэлээбитим. Банковскай, онтон бу кэлин атыы эргиэн өттүгэр эмиэ халайааччынан үлэлээбитим. Онтон бэйэм бэйэм сайыннараммын чуть атын хайысха бараммын оннук үлэлии хамсыы. Атыыга үлэлиигин да билин то? Отонну курдук баар барыта үксүн. Ото дьэ бу уус буолар эйиэхэ тимир ууһа дии мэнээх киһиэхэ бэриллибэт ээ бу. Эйиэхэ кимтэн бэриллибитий? Оннук диэн эмиэ дьоннор ыйытар этилэр. Онно мин бэйэм хардары ыйтан да көрбүтүм, бэйэм дааны аймахтарбыттан, төрдүөлбүттэн хайыытым хуох быһалаах. Бастакыгын. Оттон оннук быһалаах. Оттон хайдах бу маны дьээн интириэһиргээтин бастаан? Ата табаарыспар үлэлээбитим биир сыл. Ону гынан баран ол сыл үлэлиирбэр үксүн финансовый өттүнэн хамсана сылдьыбытым. Но биир эмиэ интэриэһинэй диэн бэйэм сваркала, сваркаҕа сразу мен онно утумнаахтык чуобаты хыстыбытым тимиргэ. Ону олох өйдүүр этим. Ону уолаттар үксүн маннык бэйэлэрэ сваркалыыллар. Мин кумааҕы өттүгэр, онно заказ өттүгэр сүүрэр этим. Онно адьаханым сыгырар этим. Ол миигин чугаһаппат курдук эмиэ хайгыр этилэр, хаххалыыр этилэр. Онтон ол баҕа санаа миигин адьахан угуйан, хайаан тардан мин кэлин, олох кэлин буолдум. Маска иһин үчүгэй этим, онно ол табаарыстарым үксүн тимиргэ үлэлиир этилэр. Миигин мас үлэтигэр мин баҕар илиим дуу, хайда эрэ эмиэ туспа буолар эбит. Тимир уус уонна мас уус диэн уратылаах дии саныыбын. Ону мин маска алдьархай сыстыганнаа этим ол кэмҥэ. Та билигин да маһаны кытта эмиэ комбинируйдубун. То да бир уханар эйиэхэ баар эбит буоллаа диэрдэттэ. Онно курдук быһалаах. Ото киһи бу бастакы оҥоһуга, бастакы оҥорбут дьыала иһин биир киһиэхэ дэрэ өйдөнөн хаалар буолар дии. Эн бастакы тимир тугу оҥорбуккунуй? Та мин икки оҥоһугу хайыам этэ бу коронавирус кэмигэр мин ол сыл курдук уһамматаҕым. Ону кэргэним элбэхтэ көрдөспүтэ миигиттэн. Биһиэхэ орон наада диир этэ, онно остуол диэн этэ батта. Үс этээстээх остуол диэн. Наһаа да өр көрдөөбүтэ. Онно мин бу коронавирус кэмигэр изоляция кэмигэр олороммут диэххэ да. Таххаммын кыра каралаан уһанаммын Бу мин хаамай чугас хаамай бастыгы оҥоһуум бэйэм оҥорбут оҥоһуктарым бааллар. Бэйэҕитигэр билигин да баар. Ону билигин көрөбүн этэһин. Онон манан маннык боростуой сос буочардар баалла гынан баран испэр хаамай бу хаҕалаабыт үлэлэрим бу бааллар диэн бэлиэтиибин. Киһи то бастакы оҥорбута иһин биир дии өйдүү саныы сылдьарыгар дии. Аха, дьэ Юлия эн суруналыыс буолаҕын, далбар хотуҥҥа үлэлиигин. Идэҕинэн үлэлээбитиҥ төһө ыраатта? Идэбинэн үлэлээбитим иһин ыраатта. Ото үөрэхпин бүтэрэн бараммын оҕолорбор олоро түспүтүм. Онтон хаддара далбар хотуҥҥа киириэхтээхпин диэн бэйэбэр туохтаах этим, соруктаах этим диэххэ сөп да. Онно ол туохпун толороммун бу үлэҕэ киирбитим. Үлэлээбитим ыраатта. Үлэҕин сөбүлүүгүн, суруналыыс буоларыҥ быһыытынан өрүүтүн тугу эрэ көрдүүр. Хаҥаттан хаҥа дьоруойдары көрдүүбүт эмиэ. Ону маны хоруйабын. Ону таһынан хаартыскаҕа түһэрэбин. Бу хаартыскаҕа түһэрэр эбиккин уонна халандаар оҥорон таһаараҕын. Аха. Дьэ ол туһунан. Аха, буттан эн бэйэҥ сөбүлүүр дьарыгыҥ буолар, үлэҥ таһынан дии, эйиэхэ биир дуоһуйууну бэлэхтиирэ буолуо, дьэ бу хаһааҥҥыттан хаартыскаҕа түһэринэн дьарыктанаҕыный? Ону ылан көрдөрүөххэ. Ити урукку, маны хаҥаны көрдөрөр. Быһаччы, этиктэр быһыдьар. Бу быйылгылар. Биирэ былырыҥҥы. Биэс сыл халандаара буолар. Бу быйылгы мен Бастаан маны көрүөххэ инде. Ити урукку былырыҥҥы. Бу былырыҥҥы. Оттон мин буоллаана хаартыскаҕа биир кэмҥэ полиграфия үлэлиһдьибитим. Онно буоллаҕына оччолорго үчүгэй телефон да суох, үчүгэй фотоаппарат да суох, тоҕустун үгүс дьоҥҥо буоллаа дии. Ону оҕолорун хаартыскаларын таһаттара аҕалаллар буоллаа дии. Ону наһаа мөлтөхтүк түһэриллибит буолааччылар. Ону мин барыларыгар этэр этим, хайаатар даҕаны бэҕэтигэр үчүгэй аппараатта ылаҥҥыт оҕолоргут оҕо хаастарын өйдөбүнньүк курдук хааларыгар хайаан диэн сүбэлии сатыыр этим. Оттон уонна бэйэм эмиэ оннук санааттан үчүгэй фотоаппарат ылыммытым. Оҕолорбун оҕо хаастары маннык хаалларар үчүгэйдик бэлиэтээн хаалларар өйдөбүнньүк курдук аһаа. Онтон буоллаҕына оннук түһэрэ сылдьабын, аймахтарбын түһэрэбин, индиэбит курдук онтон кэргэним биирдэ эттэ, бу үчүгэй баай сыаналаах баай аппарат ылан бараҥҥын тоҕо маннык сытарый, тугу эрэ бараҥҥын дьону эн түһэрэн боруобалаан көрбөккүн дуо диэтэҕэ дии, ону үлэххэ. Ону мин Бу астаргын бэйэн астыгын да, уонна хаарыскаҕа түһэрэн. Астарбын бэйэм астыыбын уонна хаартыскаҕа түһэрэн. Наһаа үчүгэй дии. Ото барытыттан түһэрэ сатыыбын, барытыгар үөрэнэ сатыыбын. Онно оттон сүрүннээн буоллаҕына оҕолору түһэрэбин. Хайдах оҕолору түһэрэҕин? Хайдах аҕалаабыппын даҕаны оннук оҕолору түһэрэбин. Онно оҕолорго анаан бу оскуоланы бүтэрэллэригэр, детсады бүтэрэллэригэр альбомнары оҥортуун. Это эмиэ хобби курдук, эбии доход курдук буолла дии дьиэ кэргэҥҥэ. Бэйэн астаабыт астаргын көрө олоробут экраҥҥа. Аха. Хайдах барытын бэйэн астыгын. Дьэ наһаа чүт түһэрэр күн дии. Олох киһи көрө-көрө сиэн баҕарар. Сайын баҕарар. Астыргын хөбүлүүгүн. Астырбын хөбүлүүбүн. Онна астаан бараммын хайатар даҕаны. Ото оҕор киһиэхэ барыта оҕор даҕаттан кэлэр эбитсэ. Оҕо сылдьаммын били ийэм улахан бай истиэҥкэлээх буоллаа дии. Онно иһит бөҕөлөөх. Аны бырааһынньыкка аһыыбыт. Аны дьонум хуохтарыгар остоһо тардан бараммын маннык сервировкалыыр этим. Эргитэр этим. Оннук сөбүлээн үөрэтим. Ол кэнниттэн билигин даҕаны онтуйбун илдьэ сылдьабын. Онно дьоммун, оҕолорбун хатарбар атын били киһи баҕаран кэлээччи дии. Оннук кэмнэргэ буллааны ыламмын остуолбун чөй баайтардаммын, аспын тугу астырбын толкуйдааммын сервировкалаан аһыырбытын сөбүлүүбүт. Коля олох абыраммыт киһи Ол ресторан курдук күнээйи да. Ресторан арыммаккыт да диэччилэр. Хаартысканы таһаардахпына доҕотторум үрдээҕин бэлэтииллэр, ымсыыраллар. Ити ханнык рестораҥҥа сылдьаҕыт дуо? Ох, биһи күнэ кырдьык күнэ аннык аһаат балаччы. Ийи киирдэҕинэ туох буоллаҕына анны бэйэбит бу кэлин да кыыспыт хайааччы бу халандаары туһанан ханныгы тугу астынабыт диэн оннук диэн Бу көрүҥ алааччы. Киһи тугу астанабыт диэн сөп. Маны талаллар эбит сөп. Холобур 98 диэн баран бу 98-ке дьаабылыкалаах бөрүөк диэн. Ону астынан сиигитте холобур. Аа үчүгэй дии. Калаҥыт. Аха. Ата ти киһи хас бидии хаайка туга дии. Аха, киһи тугастыыбын. Аха, туу эбиэттии олорон киһи тугастыргын токуйдугун диэбит курдук ти. Тугу сиэбитий? Ону көмө курдук бэйэбит кыракый кыһалҕаны быһаарар Уонна оҕолорго халандаар эбит. Туһалаах халандаар диэн курдук. Оҕолор наһаа астыналлар. Юлияттан бэйэҥ ити хаартыскаҕа түһэрэммин өйдөбүнньүк курдук хаалларабын диэтиҥ дьэ оҕолору кытта үлэлиигин. Оҕолору үксэн хаартыскаҕа түһэрэҕин. Онтон улахан дьону түһэрбэккин да моделлары игин. Түһэрэбин. Бу хотортаата баран Санкт-Петербург былырыын баран үөрэнэн кэлбитим. Сайын устата туох туох диэххэ теория үөрэппиппит. Онтон бу кыһын ахсанньыйга бараммын туохха үөрэммитим. Практикатыгар уже баран кэллим. Оттон эти аха барытыгар үөрэнэ сатыыбын. Онно бу журналга биһиэхэ хайаатар даҕаны эмиэнник дьону түһэртиир буллаам дии. Шөйбэ хартыгар барылар биһиги бу. Ол онно наадалаах, туһалаах диэммин. Бу барыта дьэ үлэ быыһыгар. Барыта үлэ быыһыгар аһаа. Оттон бу холобура киһи хаартыскаҕа түһэригэр иһин биир саҥаттан саҥаҕа үөрэнэр. Эн бэйэҥ эмиэ билигин өрүтүн кэҥэтэ сылдьарыҥ буолуо дии. Оттон оннук аһаа. Хайаатар даҕаны киһи сайдан иһиэхтээх дии саныыбын. Онно оттон үлэм сылын аайы тубустар тупсан иһэр диэн үөрэбин диэххэ да. Эһиги дьоттон үс оҕолоох ыал буолаҕыт. Оҕолоргут тустарынан билиһиннэриҥ. Бүгүн биһиэхэ студияҕа Айыы кыһатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ. Айнаара кэлэн олорор. Мааны кыыс. Сара Айнаара, ити микрофону ыл. Оскуола үөрэнэр төһө үчүгэй? Онтон үчүгэй. Тугунан дьарыктанаҕыный? Үөрэх таһынан? Сүүрүүгэ сылдьабын. Спортунан дьарыктанаҕын? Уонна? Уонна Истэнэбин. Ээ, истэнэҕин да. Ийэҕин кытта дуу, эбэтэр куруһуокка сылдьаҕын? Куруһуокка сылдьабын. Ээ, сөбүлүүгүн. Тугу иистэнэҕиний? Тугу оҥорооччугутуй? Киэргэллэрин оҥоробут. Ээ. Ийэҥ курдук асастыыгын дуу? Асастыыбын. Көмөлөһөҕүн. Ээ, молодец. Аамай тугу сөбүлүүгүнүй астыыргын? Блины уонна яичница. Ээ, наһаа үчүгэй Ассырдааҥҥа аһылык оттон кинини ассыыра буолуо. Улахан уолаттар тугун алар Улахан уолаттар Улахатта улахан уолбут билигин студент. Институт математики бастыы курса. Аха, та пока что быйыл үксүн та оҕо саһыгар та 11 оскуола кэмигэр кини кроссфитынан это Уйбаан Беллүскүгэ сылдьыбыта. Бөҕөс туохха? Онно сылдьыбыта, онтон бу студеннаан туохтаата картык үөрэх өттүгэр үөрэҕинэн күүскэ дьарыктана дьэрдиэххэ Кыра уолбут билигин онус класс айыы кыһата. Аха, кини билигин үөрэх өттүгэр. Үксүн хайыр да бэйэтэ эмиэ дьиэтигэр те эрчиллэр хайыр. Это бэйэбит дьиэбит эмиэ чааһына дьиэ олорор буоламмыт бэйэбит бэйэтэ эмиэ спортзал. Туспа бэйэлэрэ эмиэ хаар эрэ харбаабакка биһи муус муус хахалы нэһилиэккэ курдук эмиэ биһи дэриэбинэ курдук эмиэ муус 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 мас газ бар диэн мууһу бэйэлэрэ киллэрэллэр хайыллар аҕаларыгар эмиэ көмөлөһөллөр. Ото биһи дьиэ маннык вопрос турбута биһиэхэ оҕолор кырадахтарына да дьиэ туттабыт да битэр квартира атлаһабыт диэн. Ону биһи токуйдаан бараммыт дьиэтэ дьиэтэ туттуохха диэн буолбутайы. Тоҕо үтэргэр бу оҕолору биһиги туох искусство онно үлэһит буоллуннар диэн сахалыы туохтарын илдьэ сырыттыннар диэн бэйэбит сыал-сорук туруораммыт онно хаама хаамтыннар кэллиннэр бардыннар кыратык туохха Санан наһаа бэлэмҥэ үөрэммэтиннэр диэммит оннук сыаллаах Олоххо бэлэмнээх буолаллар. Олоххо бэлэмнээх буолааталларын курдук. Сайын аайы Чурапчыга оттуу бараллар. Эти бэһис класстан аһаа тубайдаахпыт онно. Онно баран туохтатына оһохтор, но мин хаатахпына үлэ киһини оҕону тем более куорат оҕону наоборот өссө аха сайдаллар. Ону олоххо бэлэм олоххо бэлэмнээх буолаллар. Ону коллади. Хаан диэбиккэ диэри Николай бэйэн спордунан дьарыктанаҕын сүрэҕин. Аа, тон оннук кыра аха туохтаахпын эмиэ туспа хоббилаахпын эмиэ Хасырдай биһи эмиэ бэйэбит туспа бөлөхтөөхпүт сүүрүү. Спиридонов Василий Афанасьевич биһини барытын дьарыктыыр. Бэйэбит бөлөхпүтүгэр төрдөн тахха спортсмен бар диэххэ наада. Хасырда биһиги дьарыкпыт арааһына буолар. Хасырда түөт аҥартан хасырда түөттэн турабыт. Онно дьарыкпыт хаама дэлээбитэ биэстэн буолар хасырда. Би хасырдаҥҥа дьарыктанабыт. Дьарыктанабыт. Оннук сүүрүүнэн онтойбут бастаан туох курдук этэ. Манна киһи хайыыр, он простойдук дьарыктанар этим, онтон блин арыыччы уже профессиональный соус туохтаах. Уһуҥҥа сүүрэҕин. Уһун дистанция, ха. Марафон былырын мин Нижний Новгородка 100 километрга сүүрбүтүм. Я инна түтэххэ ыраах. Россия чемпионаты кыттыбытым. 12 место ылбытым, 7 час 34 минутта была. Бастакы разряд толорбуппут, толорбутум. Өссө даҕаны Кыһыннары эмиэ дьарыктанаҕын. Кыһыннары аха биһиги наһаа үчүгэй спортивный комплекса Триумфка дьарыктанабыт. Хаамай соҕуруттан, омук дойдуттан мин билсэбин, спортсменнары кытта үрдээҕин ымсыыраллар. Онон биһиги наһаа үчүгэй условия эрчиллэбит, онно олоробут диэххэ наада. Киэн туттабын, астынабыт, бары олох биһи онно маннык тыйыс тымныыбытыгар онно тиийэн сарсыарда сайыҥҥылыы шортиктаах, майкалаах, Картык сүүрэбит хамсанабыт. Оттон ааспыкка биһиэхэ биир дьиэ кэргэнэн кэлэһэдьибит эсэп эмиэ ыал аҕата сүүрүннэн дьарыктанар этэ, ону бу ыал ийэтэ үтүктэн эмиэ кини сүүрэр буолбут. Билигин олох тэҥҥэ дьарыктаналлар, тэҥ интэриэстээхпит диэн кэпсээн барбыттара. Юлия баҕар эн эмиэ спорунан дьарыктанар буолаайаххын. Ата мин бастаан Коляны кытта бас сыдьыһар этим хө. Онтон наһаа эрдэ били туран бараллар буллаа дии. Мин буллаа түүннэри бу үлэн таһынан үлэлээх буоллаам дии. Ол иһин түүннэри олорон билим олох кыаллыбатаҕа. Хыл курдук хыдьаһа хыдьаһа атаабытым онтон билигин кыргыттары кытта биир бөлөххө тугунан дьарыктанабыт. Хот айран диэн основном тугу штанганан, онон манан киһи этэ-хиинэ быччыҥнарын сайыннарыахтаах, аха уонна хааҥҥын эргитиэхтээх буоллаан диэн бир өр соҕус эдэр сылдьаар диэн курдук да. Ото Николай бэйэҥ сүүрэр буолаҥҥын аскын үөлгүн дьэ көрүнэриҥ буолуо. Ото Юлия астаабытын хайдах хороҕун хиигин хиэбэккин да. Хуохта обычно биһиги туох курдук буолар. Көндөри спортивный кэм периодка биһиги ас өттүөр мин улаханнык хайаабыппын. Кини астаабытынан төкөрдөһөччүм. Аспытын картык көрүнүөххэ диэн. Что качатыахха. Кини миэхэ бэйэтэ диетолог. Даҕан аһылыкка быһаарсар мин арыыча туох соҕуспун, көнө соҕуспун. Онтон дьэ күрэхтэһии дьэ бу ый кэлбитин кэннэ дьэ дьону аспытын көрүнэбит аччахаан. Онтон нэдиэлэ кэлэн диеталаах, ону туспа, бэйэтэ туспа остуоруйалаах, онно дьону кэргэним сүрдээн билэр, онно да бэйэтэ онно туохтаах. Секреттардаах да диэххэ. Юлия. То биһи урут наһаа наһаа мучной настынар диэбит. Э ол эдэр сылдьан буллаа дии. Билигин буллаана кэнники онтон чөл олох, чөл турук диэн буллаа дии. Ол иһин аспытын көрүнэбит. Туох туох тиэхэ худурга оҕустук астаатыбыт мучнойбутун бэйэ аһыын игин хигит бэйэ аһылыгын үксэ онно натуральный оҕолорбутар аһатаатыбыт ону ти киэргэтэн иэн аһыырбытын айы омуктар курдук аһыыгыт иин дииллэр онон дьиҥэр оннук буолбатах ханнык баҕарар аһы чөбаати киэргэтэн атаха тоннук буолар буоллаа дии Ыалдьыттар кэлэхтэрин толох ресторан кэлбит курдук буолуохтара дии. Атаннык гына хатыбыт аһаа. Чарай Наара, аҕан сүүрэр эбит дии. Эн эмиэ сүүрэҕин. Өссө ыллыыр үһүгүн дии. Эн маладьыас. Биһиэхэ ыллаан иһитиннэриэм бүгүн? Быйылгыттан ыллаан. Аа, быйылгыттан ыллаан да. Аха. Чара Айдаара. Тура тураров да. Аха. Айдаара манна тахтур уонна биһиэхэҕэ бар дьоммутугар ылбаай. Саҥа сылынан аха биһиги көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэҕин. Пожалуйста. Күн курдук сыһып-сылаас, күн күбэй ийэкэм, күндүтүн даҕаны көмүстэн тэҥнэспэт ийэкэм. Эн эрэ кэрэҕин, эн эрэ мин байым, Эн эрэ мин дьолум, ханнык да хайа да көмүстэн, эн эрэ күндүтүн, эн эрэ сырдыккын, Ийэ диэн күндүтүн эн эрэ тиэрдэҕин, Эйиэхэ махталым, эйиэхэ сыһыаным, ийэкэм, эн эрэ кэрэҕин, эн эрэ мин байым. Эн эрэ мин дьолум, ханнык да хайа да көмүстэн, эн эрэ күндүтүн, эн эрэ сырдыккын. Браво! Наһаа үчүгэй дьэ Айнаара Пестрякова толорутугар биһи ийэ туһунан ырыаны истибит. Маладьыас Айнаара. Аха, дьэ оттон Айнаара ыал мааныта, икки убайдаах. Өрүүтүн оттон убайдара сыллыы сылдьаллара буолуо. Дьэ оттон Юлия, Николай, эһиги дьэ бэйэҕитигэр бу бэйэ-бэйэҕитигэр дьэ ханнык хаачыстыбаны ордороотуй? Николай. Николайтан дии. Кэргэним спокойный. Ону. Үрдээн ыраах көрөр, тукуйдуур. Онно хаһан даҕаны ыарахан да кэм буоллаҕына, туох эрэ оннук түгэн баар буоллаҕына, иһин биир туох эрэ үчүгэй сымнаҕас туох эрэ тыл булар. Ну, эйэҕэс. Самое главное ол. Эйиэхэ түө сүөһэтиҥ буолара буолуо. Дьэрэ Юлия. Онтон туох диэм этэй? Мин эдэр сылдьаммын оттон хайдах уолга кэргэн тахыахпын сөбүй диэн толкуйданар этим үһү. Онно ровно баҕарарым курдук уолу көрсөн биһэммин хадара дьоллоохпун дии саныыбын. Онтон эр киһи хаачыстыбата диэн эппит тылыгар турар, хоруммутун оҥорор, Оннуттан дьиэбит дьиҥнээх аҕа баһылыга аҕабыт буолла дии. Ону бараннык аҕабытын наһаа убаастыыбыт, онно таптыыбыт. Мороженое эһигини холбоотоҕо. Ха, мороженое, ол бүтэһик мороженое ирэн хаалбыт. Левка диэн мороженое этибин өйдүүбүн. Чылыргын. Онно мороженое атлаабатаан туоллар 68 оскуола. Э, тоха Опсайга. Ата туох барытан ник түбэһиннэрэр түгэннээх баһылаах дии саныыбын. Түгэн буллаҕа дии. Оннуга. Оттон эһиги бэйэ-бэйэҕитигэр истиҥ сыһыаҥҥытын көрөннөр эмиэ оҕолоргут оннук эйгэҕэ улааталлар буоллаа дии. Аха, оҕолоргутун дьэ хайдах иитэҕитий? Оҕолорбутун дьэ. Оҕолорбутун оттон сүбэнэн-аманан булуо ханнык да бэйэлэрэ даҕаны туох оҕустар. Холобур да буолуо холобур дии. Спокойный бай буолаттар. Баата сылдьаллар да кыыспыт эмиэ биһи дьиэбитигэр наар кэлии барыы олусунан били ыраах олорор буоллахпытчы ол иһин туох диэххэ сөбүй Бэйэлэрэ биһи хаан да хааччахтыы сатаабыппыт. Бэйэлэрэ көрөллөр, истэллэр да бириэмэ үттүөр холобура ол үөрэхтэргэ баралларыгар та биһи дьэрин дьэбит кэлэлэри бэйэлэрэ кэлэллэр. Аха, ол иһин сүрдээҕин бэйэлэригэр көҥүл биэрэбит, биэрэ сатыыбыт. Онтон туох өттүгэр спорт иһин өттүгэр мин холобура оннук балааччы дии мин сүрдээҕин хаайбаппын. Бэйэлэрэ талыахтаахтар диэн саныыбын. Үөрэх өттүгэр холобура улахан уолбут үөрэх ханныкка киирэригэр мин холобура Ыйан кэрдэн биэрэҕин. Ата примерно этэмин маннык идэлээх буолуоххун сөп бэйэн толкуйдаа диибин. Но баҕа санаабын, конечно, кини атынын талбыта, диэххэ сөп. Но мин үөрэхпэр киирбитэ. Онон үрдээн үөрэбин. Дьоттон Пестряковтар бүгүн кэлэҥҥит биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар биһиги махтанабыт. Үүнэр сыл эһиэхэ элбэх дьоллоох түгэннэри бэлэхтээтин. Уоннаттан бу курдук сөбүлүүр бэйэҕит дьарыккытынан дьарыктанаҥҥыт өрүтүн дьоллоох буолуҥ диибит, сайдан иһиҥ диибит. Онтон күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги саҥа сылбытын саҕалыыр бастакы биэриибит түмүктүүр кэмэ кэллэ, кэллэ. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.